¿Estás cansado de los típicos despertadores? Entonces no te pierdas este video. ¿Qué harías si tu husky te despertara así cada mañana? Aquí pueden observar cómo el husky de esta persona tiene una técnica muy peculiar para despertar. Se sitúa junto a la cama y utiliza su brazo como su propio spa matutino. Definitivamente un despertador fuera de lo común. No, babe. No, Sumo. Lay down.